chaque jour. C'était donc un dieu des naissances et des semences, de tout ce qui pouvait éclore et faire résonner la vie. C'était aussi un dieu de présage et d'augure, d'où sans doute son lien avec la divinité étrusque, Tan, vers qui montaient les prières divinatoires et qui apportait les signes prémonitoires depuis les 4 points cardinaux du ciel. 4. Voilà un chiffre encore partagé par Janus en ses temples, qui comportaient chacun 4 portes, comme l'année affiche ses 4 saisons. Mais ce qui nous est resté actuellement des rites attachés au dieu des passages, ce sont les étrennes de janvier, qui, pour deviner qu'au travers des pièces glissant dans les paumes d'enfants, des cadeaux échangés entre amis et parents, ce sont en réalité les traditions des Januales qui se sont ainsi perpétuées. De ces fêtes des premiers jours de janvier, où après moult danses et jeux, les gens avaient coutume de remettre à leurs proches des figues, des feuilles de laurier et autres petits présents, signifiant aussi bien leur attachement à ces personnes chéries que leur souhait de les voir prospérer tout le long de l'année nouvelle. À cette époque, on n'omettait pas de remercier le dieu. On plaçait dans un vase à peine sorti du four du miel, des dattes, du vin, de l'encens, sans oublier une pièce de cuivre, symbole de la richesse octroyée par Janus à celui qui l'honorait. Toute offrande se verrait ainsi multipliée et retournée aux hommes, leur assurant la prospérité. Ces échanges et bons vœux se faisaient sous l'œil bienveillant de ce Père céleste, ce bifron dont une face voyait tout ce qui s'était déroulé lors de l'année précédente, et l'autre se projetait avec aisance vers l'avenir qui allait marquer les gens. Janus prenait les traits d'un homme âgé, à la barbe épaisse, un visage barbu qui se retrouve encore chez ce bon vieux Père Janvier, hantant à la Saint-Sylvestre les foyers du Morvan et du Nivernais. Il remplissait lors de sa visite les sabots consciencieusement rangés sous la cheminée. Ici, de jolies friandises, des sucres d'orge, là, de petits jouets finement travaillés. En sonnait